Kay naabot naman ang atong order gikan sa grocery ato na ning hanipon. Ug mao ni guys ang atong buhaton karon for today's video kay wa man tay laing ma-content kanirang gyud ang atong mga buluhaton sa balay. Ug unya mao na ni ang atong buhaton karong adlaw maghanip ta ani karon. Ato ning dali-dali og hanip kay daghan patag buhaton. Oh, ug mao ni siya ang atong gikompra guys mga sabon og kanang mga kapi og angay nga importanteng gamit sa panimalay. Oh, mao na siya guys ug aton na siyang hanipon. Ug mao ni guys ato na ning hanipon sa atong gamay nga tindahan no. Oh. Cute kaya akong tindahan guys. Ay bahala gamay basta na alam ko permi nga makuot dayon dili ko maproblema sa unsa may angay na akong kinahanglan sa balay. Oh. Bahala na nagamay basta na permi natay permi makuha nya indot pod nga maninda ta kay natay gusto na ara dayon di na ta kinahanglan pa nga manawag pa sa atong anak kay atong sugoon ato sa layo kay para kuan ang atong gusto nga kuan sa balay ug ugon say wala sa balay nya indot pod nga magpinatinda bisag ginagmay kay makaganansya pa ka o makakuha pa ka sa imong gusto unsay imong gamiton sa atong kinahanglan sa panimalay kung makatabang yo guys bisag ginagmay lang kay makahatag ka sa atong mga anak kung sa ilang kinahanglan sa ilang personal kung sa ilang ngay pangayon naara din sa tindahan ug nindot yun guys kung mangita tag diskarte bisag ginagmay lang yun nga guys kay pobre man ta kinahanglan maning kamot gyud ta ngita tag pamaagi og diskarte bahala ginagmay basta kanunay ug mo na guys ato na nang dali-dali hanip diya ang mga biskwit pagkahuman guys kay naamon day nagtawag kay mo palit ato sa nang gihunungan kadyo Hilaray pamilok guys sumana ni hatagan na nako ang nagpalit unya guys napadayon na dayon ta sa atong paghanip aning atong mga pang display kay haron mahuman na dayon ang atong trabaho sa tindahan kaya kasunod adto na punta sa lain nga buhatonon sa balay na kay ato na punta sa labanan kundi maghikay kundi manilhik mo ni ang trabaho sa inahan guys na isip ginikanan trabaho juga ug diha guys nanapoy ni palit after na pong gihatagan mo na ni siya ang forma sa atong ipanghanip nga tinda guys kamay ra gid kog tinda kay gamay ra man pod ang namuyo diri sa amo kung saya ang ilang pangitaon mora sa gina akong itinda kay pati man gud pod nang maninda ka na sobra-sobra nga dili mahalin dapat ang imong itinda ang ilarang pangitaon kay imong itinda pulo hapit tanan na lang ang imong gikompra unya wala gihapoy halin ang anugon ang imong tinda nga di mahalin ug ma-expire lang siya dapat unsa ang pangitaon sa imong suki mao ra gyud ang imong itinda kay anugon man siya og ma-expire nya ang imo ang kuan sa puhunan matanggong lang pod og malabay mao na siya guys kay kung ninda gani ka dapat dili lang pahambugay na daghan kag tinda ang imong importante ang kanang halinon sa mga tao sa imong duol on na siya guys ang atong pamorma magkadkat kay di nakaabot sa iyang kabutanan kay taas man na siya tungtong lang taog kanang lingkuranan langas kay diri ang akong lugar guys kay mga bata dati gyud mag voice over ta ba hibang naglisod tag voice over no napay daghan maglangas sa dilaglangas kay padayon lang gihapon ni nato kay mao nam gini atong trabaho content creator naman ta sa social media lapadayon bahalag nagkalisod ang atong tingog ani pasensya na kay mo sa akong voice over guys og ari ra ta ko to thank you for watching bye bye